Un dra pouezus-tre c'hoazh. Daoust hag ivez e vefe un dazont bennak evit hon yezh en ur vro all ha n'eo ket digreizennet c'hoazh hag ha ne vo james digreizennet da'm meno hep un dispar bennak hep un dispar bennak. Krouet zo bet rannvroioù un tregontvet vloaz zo, met ar re-se n'o deus ket kalz a c'halloud. Rak an arc'hant bras a zo chomet e Bercy. An deiz a hirie ne zeuio ket ar brezhoneg diwar wel, ne steuzio ket neuze hon yezh peogwir Diwan he deus bet e saveteiñ. Kalz a vugale a zo o teskiñ ar yezh d'un doare vat memes. Met daoust hag-eñ ar re-se ne vefont ket en amzer da zont estrañjourien en o bro? Ret e vefe gounit gwirioù nevez. Ret e vefe lakaet war wel hon yezh er vuhez foran hag en desped kalz a strivoù bet graet gant Ai'ta. An dra-se n'eo ket re wir c'hoazh bremañ. Daoust hag-eñ e vije posupl da huñvreal lakaat ar yezh da vezañ desket dre ret e pep skol zo e Breizh-Izel, evel ma vez graet e Bro-Gebek. Met gwir eo ez zo a-enep deskadurezh Bro-C'hall. Hag e vije posupl da grouiñ un deskadurezh rannvroel evel e Bro-Saoz pe e Bro-Alamagn 'benn ar fin. Pouezus-tre eo da vezañ unanet e Breizh. Ret e vefe goulenn digant hon c'hannaded, hon dilennidi, petra o deus graet evit hon rannvro a-raok an dilennadegoù da zont. Bro-C'hall a chom kreizennet arre, da'm meno, an hini ar muiañ kreizennet er bed-mañ. Kalz a dud zo bet o vanifestiñ o tibunañ e Lannuon pe e Naoned n'eus ket pell, a-enep divizoù bet sinet pe kemeret e Pariz. Ha netra da c'hortoz da c'houde. A-benn ar fin ha da'm soñj, Bro-C'hall n'eo ket ur gwir demokratelezh. Roit dimp ho mouezhioù ha serrit ho enorioù da c'houde sed aze ar mennozhioù pennañ d'an renerien. Ar pezh zo sklaer he deus Bro-C'hall barnet d'ar marv hag aboe pell hon yezh hag a zo bet implijet dre amañ kantvejoù a-raok ar galleg. Se zo un torfed da meno eus ar re washañ er bed-mañ Kement-se evit lavaret n'eo ket ar C'hallaoued da reiñ kentelioù d'ar bed all ha diwar-benn gwirioù mab-den tamm ebet. Klevet 'm eus bet n'eus ket pell. Klevet hoc'h eus bet n'eus ket pell breujoù Bro-C'hall o reiñ alioù mat da Vro-Turki. Daoust hag-eñ ar re-se o deus keuz gant o istor dremenet a-enep tud eus Bro-Armenia. Met n'hon eus ket james klevet Bro-C'hall o lâret memes tra gant hec'h istor hec'h-unan. Koulskoude lac'hadegoù e-leizh zo bet graet gant ar Frañsizien. 'Pad an dispac'h Carrier e Naoned, Thurot e Bro-Vendée, Canclaux e Bro-Leon, Loeiz ar Parzeg e Kreiz-Breizh a-enep Bonedoù-Ru pe a-enep ar protestanted e Bro-Su. Kalz a soudarded breizhat zo bet marvet e-pad brezelioù diwezhañ e lec'h-mañ-lec'h gant ar brezhoneg nemetken en o genoù. Feñch Lorez deus Melioneg da gentañ. Ha koulskoude e pep lec'h war monumantoù zo, e Plouilio da gentañ e vez skrivet Tes enfants Ploumilio mort pour la France. Ral a wech e vez kavet da vugale Landivizio marv evit ar vro. Posupl e vefe a-benn ar fin d'ober un ure bennak. Ra vo emren hon rannvro un devezh bennak. Hon rannvro dindan gwir difennerien Breizh, pas re liammet, pas re peget gant ar c'halloud eus bro Pariz. Trugarez tud gaezh evit bezañ klevet anv.